Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allaye añáre yó bála raikké, onorallá yó beca beci Allattú magir, hár nuwasor mazé onorá yó, aññí onorá foijjonto hóbor foóñsaibálla, incáallah magiba buli acá gorír. Zaré dekóra, ibá óiye dé Arkanor mazé uggúa saikoola. Kiyén hoilé, Arkanor mazé zibá niki zobinor mamela, 2015 óite 2017 fán, 820 asri kenza, 820 hókumotor eçé asé enkor. Asri kenza zobinor babote 2015 óite 2017 e foijjonto 820 foijjonto mamela. Toi 870 ganor mazé 20 mamela de asé foto óiye, ar 820 o 50 mamela foto óiye, 820 zagattú zobin de asé hókumote sín gorí felaiyé dé, loi felaiyé dé. Ebar buzó, hókumote loi felaiyé dé 820 asri kenza ehóno asé enkor. Ar añáráttu zobin loi felailé añára nizam mari táki. Uin loi felaiyé híin fúrai giyé, honikiyóre ekkán asri kenza dó haré ditam. Zaré asri kenza diyum, teyó ki goré? Teyé añáráre tulí dedde eçé, añáráttu loi feladde eçé, teyé asri kenza yían gosé né ar. Tóile héndilla asri kenza Mogor babote Mogollai 870 ganor mazé 20 de asé foto óiye, aró 850 foto óiye, mamela sáñ óiye, aró de asé 820 mamela ehóno asé enkor, iín mamela solat asé enkor. Zobin guñço óiye dé, Mogottí, moddima, ziín asri kenza diyé, híin beggín miliyóre zobin óiye dé hoddún, 10,850 eká. Hoto de asé, ma de asé, zobin loiyóre mamela óiye dé. Guñça Arkanot mazé Mogottí 10,805 de asé, ma ya, hodún de asé, ma de asé, zobin Mogottí hókumote loiyé dé híinollá ítara rasta rasta duñredde. Ebar báfo. Fattirikilla de Mamra mazé ziyán Fattirikilla Hawalongor bil hoór, yíanot mazé 1993 mazé, 93 mazé, tóile 93 mazé ekku dine hókumote ekku dine loi felaiyé dé 10,000 hoto eka, 10,000 ekar uore tokoriban 11,000 eka zobin loi felaiyé dé hókumote. Fattirikilla, Hawalong, Nimunzi, to Fundamorong, ei inor zobin 10,000, 12,000 ekar uore tokoriban, e dunor uore ekku dine loi felaiyé dé 1993 mazé. Ta tongkura Kosine tungon mazé Fattirikillattu manúic hodún Mongdum mazé 10 gór, fañs gór, háñt gór, tin gór gorí gorí di diyóre manúic cíñçiyóre gujja norom gorí felaiyé dé. Tóile hítara ekku dine hé duún loi felaiyé dé, honó abas nái. Aziya guñça dec Arkan guñçattí 10,000 eka zobin loiyó hoódde hókumote, híanollá bóliyoré tuáñra 1,000or uore bóli itará moddima goijjé hókumotor maincólla. 1,000or uore ehóno toó moddima asé enkor. Báiyain ókkol buzó, Rohingyar zobin aró héndilla Arkanot mazé Mongdu, Busidong, Rasidongottí házaró zobin, házaró zobin, endila zobin, házaró zobin, musolmanor zobin loi, torgán loi Mogore der, itargán loi Mogore der, uitargán loi Mogore der, honó hotá nái. Te étalla añáráttu yián ekkíni goríyoré ehsas gorón sa, añáráttu bone bone báfon sa, iín ebbe riyel, iín óiye dé sáf sáf óiye dé mamela, héndilar hotá onoráre hoóidde. Fattirikillar bil, fugor bil, fosímor bil zibá asé, takriban 10,000 ekar uore héttor uggúa uggúa bil. Toh hé zobin loi felaiyé, taráttu ekkíni gorí loiyérar, hítara aziya guñça dectiyattu éttor loiyé dé, Mongdu edde Busidongot mazé maincóttu loite loite raikké ki? Gór biça gán uddá loi felaiyé lo, gór biça uddá no de de, manúic bicí asé. Tará rasta rasta hortal goredde, bana ki loi hókumotoré mocgul banadde, hókumotoré giya banadde. Ala kulli hal, Allah beggúnore buzíbolla toufik douk, incállah. Onora Mukor TV Plus zibá asé, híbar mazé farai zogói, ibá an korif. Ekka kiyal goró, hóbor ibáre zodi onorattí hár hóbor hoilé mottor cúruttí zodi faito mone hoilé, dinor gín dine lal ibáre sibi diya foribó hoilé cúrut, zattú sippa nái, baade bel ibáre kúli diya foribó. Bel ibáre ebbar duibar sibilé nokúlileyó handiyan nelibó, kúlile mottor soya, ebarot no, arbar ma handiyan nelibó. Handiyan nelile tuáñttí foila cúror hóbor tuñí age fai zaibagói. Adoijja ókkole uggúa laik diba hámaka, añár hóbor gín saiyóre onorattú thiañ no magir, uggúa laik. Baade honóki share goitté mone hoilé, ya ibá mari, ya Facebook, WhatsApp, ibá Facebook, WhatsApp asé, Twitter asé, Google Plus asé, zibá mone hoó, híbar mazé onora share gorí faror, mari diyére, ibár mazé oke di, send gorí dile mottor foóñsibógoi. Masalan dóro, ibát dilam, eçé WhatsApp ot diyére, zibát mone hoó, ze gurufot mone hoó, e gurufot mazé mak di, ehón diliye dekíba tuñí, mak diyére híbar mazé oke dile furai giyói. Ar onora Mukor TV Plus ot mazé farai zaigói, Mukor TV Plus ot mazé zodi farai zagói, onora ibá tareken lamba thaim táiballa buli héngori security loi gorá giyé, ibá no, ibá an korif bon ói zaigói fare, hétolla eilla goríyore gorá foribó, eilla gorí share gorá foribó, oke dile share ói zaibógoi. Hétolla beggín Mukor TV r Plus or mazé farai gile goi gom óibo, hóbor ainda óite héçe uçíbo, ar 2, 4, 5 din baade.